Sakit main segagah. Boga cem-ceman ku hari main. Atuh kali maya. Gara-gara budak mandulungan. Peci aing bisa ketuker kieu. Pala bapak make aing eta. Sarlepet. Gara aku yang panggil sama dia. Bangsat doang. Motor saha di dieu. Goreng. Boh, edek, bodi nawa dong puyem cau. Beh, kakak kayak ngicipna doang tapi Kang. Pemain diberi ciuman mer. Ini warung kopi ya? Mau nak? Kang dah mau gentah? Ini deh, yang pahit-pahit. Ada saha di warung. Aing kepenggelaan. Bau. Kunan ada dah hembe. Nan kata kadal. Tuh, ayo nu dipeyem tapi lain angka. Ini mesti ke harti sih ngomong nando. Biasa sama obrolan dewasa udah diteruskan. Ih, Haji. Mana aja saya duduk. Pasti kadi nanyakan pecina yo. Mandulungan. Hei, Gaji. Peci aing digentah. Ah, baeta, peci lepet yo. Tah topi dia. Lepet pada sini doang tukang asongan. Hei, cerek ngomong na. Neng. Nah herangan bae kuari mah. Yang batu kalimaya kristal. Ari ngomong doang heueuh, kolot-kolot inget ka umur, tarepae. Ngomong nan dia. Tuh, Gaji, geura be ngade ngebet. Coba geser. Geser. Atuh ka haji borong ya borong urang. Jak haji mah loba duitna. Kayak tenang ku saya jadi borong. Sabar asih warung sakieu. Tapi si Haji mah cocok. Ieu doang ya hiji ku aci. Si haji kumaretek. Ngaran Haji Gomblo. Jajan we kuat gope, setel main haji meureun, haji Tanah Abang. Ih. Arti ai, jajan we kuat gope. Woi, ngomong nan dia. Ngomong nan dia. Ngalokeun Haji Tanah Abang kan aing. Itu kaji itu di Tanah Abang bener warung. Banyak kaji. Iya. Mana dia? Biasa, ngabereskeun budak Manalung adalah. Nyampe di mana orang ngobrol tadi? Ka haji ngomong kosong. Iya, kita mah awal mula. Kayak tenang. Ini dong ya. Mabur atas jurinya. Satu, dua, action. Jadi aku action ngomong. 1, 2, action. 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 Tenang. Baran sih warung sakila.
Gopen cok dok. Kira gue ya. Kakak, dedem baik. Dedemnya, Iya, dedem. udah. Pulang. Pulang.